Mana tuh orang paling suwe banget, burung anak gua dibawa. Dia bakal buat main-mainan. Temu pokoknya gua getok batang lehernya. Set, macem sama gua. Enak ini pagi-pagi begini. Ya elah. Buset. Ngapain lu? Lu liat kagak? Jalan ke depan. Yang bener lu. Lah iya bang, jalan ono dia ke depan. Lah, ya. Lah mulut gua. Wah, gua kalau bukan aki-aki lu, gua rontokin gigi lu. Sialan banget ya si Kisut ya. Ngerjain gua, katanya jangan ke depan, cari ke depan kagak ada. Kita gua ketok aja ntar kepalanya. Lu bohongin gua. Ini apaan sih bang? Katanya lu bilang penyok jalan ke depan. Lah iyalah bang, penyok jalannya ke depan. Mana ada penyok jalannya mundur. Emang undur-undur jalannya mundur. Ngaco aja aki-aki. Iya. Ya udah kalau tuh. Kalau bukan aki-aki lu, gua rotokin gigi lu. Lu ngomong apaan? Maksud saya, abang hati-hati.